Message to Osamudia mwẹ. Ma te kẹkẹ ne I guan ye ẹmwẹ na, but wẹ ne I wa advise wẹ, irẹn wẹ e party, igho ne iran rhie guẹ, ne u ya do gbe ọmwa ne ọ wẹ ẹse nuẹn ye ẹse, Osanobua ọ ghe wẹ. Ma bẹ ovbi ọkhan kherhe khin, enu a ye na nuẹn, ne Osanobua mudia nuẹn, ẹsẹ do fo mwẹ. Ọmwa ne ọ wẹ ọmwa ẹse, a gbe yọ. Wa bun, wa sẹ 12 ne ọmọ na, John Osagie, ne ọ viọ ladian. Uwẹ te kpodo a gha khian ye onisan gualọ ne ọ ru ẹse, bẹghe igho lele adesukpo khian. Wẹ ovbi ẹre, wẹ ọtiọnrẹn, wẹ ẹgbọ ẹre, wẹ ọmwa ru emwi ẹse, ọ na viọ uwa. Rhunmwuda vbene ọ ya viọ uwa, okhuo ne ọ miẹn, iran wẹ ghi rrọọ vbe ẹdẹ nẹ na, rhunmwuda wa si ẹre ne ẹzọ kakabọ ra gu iran vbe ọsiọre ne ọ gberra iwinna, iwinna. Wa ya si ẹre, ọna iwinna gha gu ẹre gu yi, wẹ mudia ne u gba ọghọ wuẹ, ẹ ne u ya koko ovbi ẹre, ovbi ẹre gia koko, ọ na wẹ ne iwinna. De emọ na wa nọ, ọ wẹ ẹgbọ viọ irẹn ba, rẹn ready ne iran sacrifice, wẹ te irẹn ma biẹ ọghe irẹn. Uwu uwa ya fẹ, ọ na do rhie uwẹ ladian vbe akhiẹkhiẹ. Ọ na do rhie uwẹ ladian agbọn vbe ẹrinmwi. A wẹ wu kẹkan ne ọ ye owẹ nọ. A wa mọ ne uwẹ wọn nọ. A wẹ evba ọkpa ne uwẹ re nọ, ọ na vbe rhie wẹ ye owa, ẹ i ra obọ ẹre, yu obọ ẹre, ẹ i gbe wẹ. Ọ ma rẹn wẹ dẹ, de te ọ rẹn wẹ, a na ta khian nian wẹ wa ghe cousin nẹ, ẹ ho khin. Sẹ ọkhọn wẹ ne u do ta lẹ tata toto, wẹ iran rhie igho nuẹn. Ọ ma rẹn wẹ, ọ na rhie wẹ yin usẹrre, u na do khian ne ọ wanrẹn, u na vbe do ye school. School ne u yo, ọkhọn ne ọ gha primary school, secondary school, de te iye uwẹ rhie uwẹ ye school, ọ erha rhie wẹ ye school. I ma miẹn te ọ vbe miẹn uwẹ vbe ukpo rhie la owa. Erha uwẹ ma gba ọghe wẹ, iye uwẹ ma sa mẹ nuẹn ne u wọn. Ọ na rhie wẹ, ọ na rhie la owa. Ọ na rhie wẹ rẹn ẹko. Ẹghẹ ne uwẹ na rre Ring Road, ne u na fian ẹkpo, ne u na fi obọ ye purse rẹ, wa i du ẹkpo mu, wa ya gha ẹe, wa vbe ọse wẹ. A wẹ ọnii ọkpa ẹkan, ọ na rhie wẹ, ọ na do ya wẹ rẹn. Ore, họn okpia, họn okhuo, ọ ma sẹ ne uwa ya gbe ye ẹse. Ọ si ẹre na tae, ọ si ẹre na tae wẹ, ẹmwẹ na wẹ ẹse ne ọmwa rẹ, ne ẹse ẹre do khian oghidian. Ọ wẹ ne uwa ya wẹ ẹse nọ, ọmwa na gbẹn ya ru na wa, ẹ ọ wẹ na khin na. Ẹ ma yọn ne ọ gbe uwẹ, wẹ na do ladian vbene John Osagie, ọ na dobọ ya asan gbe uẹ, ọ na dobọ treat wẹ wẹ, ẹn, evbare na, ẹrriọ, ẹ i ra, ẹ i yuẹ. Ọmọ na biẹ, a fi ẹrinmwi. Ọmọ na biẹ, a fi ẹrinmwi. Ọmọ na biẹ, ọ na vbe ru ghagha gbẹnso gbẹnso stop ẹ wẹ, evbare na ọ rriọ vbe ẹdẹ nẹ na. So, uwẹ ya kha na nian wẹ, ọgbọmwa ye ẹse, ọ wẹ wa khin nọkhua. Uwẹ wa do fa gbe uwa, ma ọta agbọn na ya fẹ, wẹ ne ọmwa gha ru ẹse ne ọmwa. Wẹ ne a gha ru ẹse ne ọmwa. Do ovbi ẹre wẹ khin, do ovbi ẹre ne ọ ye kia biẹ. Ovbi ọmwa vbe te nọ sẹ ọna, but ọghe ne uwẹ wa ru na, my brother, ọmọ na, wa diguẹ ya rinmwian otagbọn na ya fẹ ghẹ vberriọ ne uwẹ ye na, ẹn? Ne ọ ma sẹ ne ọ rrọọ wẹ ye na. A wẹ te ọ ma dẹdẹ tie ẹbọ, ne ọ ma dẹdẹ tie ẹbọ vbe ẹdagbọn ẹn, ọ na ye le erhunmwu nuẹn, erhunmwu ni, wẹ ne ọ khian khin. Wẹ wa miẹn ikọbọ eva, ọmwa ne uwẹ tie ẹre ra daddy, ya ghe video ya ne u ka ya tie ẹre daddy. Eban wẹ do rẹn na ghe te ọ gha gbe, ọ gha suffer wẹ. Ọ ma rri evbare nuẹn, ọ ma rri evbare nuẹn, wẹ wu nẹ. U ma wan mẹ, wẹ wu nẹ. Wa ghe uwẹ ọkpa, ọ gha koko. Uwẹ wa ru wẹ emwa hia ni rre ẹvbo ebo ne u bu uwẹ iran na mu igho giẹ, wẹ wa ru ọghọ ni. So, igho ne iran te wa rrie giẹ na wa rrie nuẹn, ọ wa mu ne uwẹ, ọ do do owa nuẹn, uwẹ ọ ma da imọto nuẹn, ọ ma do owa nuẹn. I wa vbe ghe guọmwa dia o, guọmwa na dia wẹ na vbe rhie irun sẹ rre. Erha uwẹ ya khian, erha uwẹ ya dẹlẹ dagbọn uwẹ yi. Ivbi Ẹdo, wa ma dẹghe emwi ne ọ sunu vbe agbọn. Wẹ wa eso ne ọ ho owa, wa eso ne ẹ i mwẹ owa ne ẹ i mwẹ odẹ ne ọ wẹ iran wẹ live video. Avbe emwa ne ẹgbo gbe, wa eso ẹtin vbe rhie ẹre ni, wa ta wẹ, Dion Osagie, mama tae, mama tae, mama tae. Odẹ vbe rrọọ eso na wẹ maybe Dion Osagie ma vbe ru use, but ẹ i gbe vbene uwẹ ye na ma. Esọn, ẹ i gbe vbene uwẹ ye na. Wẹ a khian ladian vbe unu kẹkan ne uwẹ ya gu Dion Osagie guan, wẹ ka ye obọ ba bọ otọ, u ka ghi iyeke wẹ, u ka ghe emwi ne ọ khu uwẹ dee, wẹ na wẹ Dion Osagie wẹ a do mu gbe otọ vbe media. Ẹ Dion Osagie wẹ mu gbe otọ. Ma bẹghe emwa ni zuọ ni, ne ọ khian blog ẹre ladian wẹ, ehe, ghẹ ẹmwẹ ne u tae o. Lare, uwẹ khian werriegbe ya de Dion Osagie mu. Uwẹ ya rhie egbe uwẹ wa. Uwẹ ya ghe egbe uwẹ vbene ọmọ ne ọ ma khian te ma na wẹ na vbe rhie ye usẹ rre. Wẹ wẹ ivbi ẹvbo ebo nian, wa do gha kpe obọ nuẹn, ee, Dion Osagie, Dion Osagie. Emwa ni ka mu ruẹ, iran mu ruẹ nẹ. Emwa ne ọ ka zuọ, iran zuọ nẹ, because iran ma ti ru emwi ne Dion Osagie ru. Iran ma ti wẹ, a deghẹ iran vbe ti vbe wẹ arria na, ya fi arria vbe, iran ke ya wu, ivbi iran vbe ti vbe wẹ. Ma wu iran ne ọ rre agbọn, emọ ne iran khian biẹ rhọkpa ne ọ ti ru emwi ne Dion Osagie ru, ẹrọ. Yes, Dion Osagie ẹtin a khọ, but odẹ ne ọ ya kpa yan America rre. Ma na sẹ America ka kpa, a do sẹ Europe. From Europe, a ke a die Nigeria, ne ọ ya kpa do sẹ ẹvbo na. Ẹ ovbi ọ do gba ọghe, ẹ ovbi iye ọ do gba ọghe, ọtiẹn ọ do gba ọghe. Na viọ uwa mwẹ obọ. Ya ghẹ ẹre nian, okhuo ne ọ te rrie, ne ọ gha rrie America, ighẹ ọ ya rrie America o, ighẹ Dion Osagie nọ o, ne u do uwa, wẹ okhuo ni na sẹ ra, wẹ ọ mu uwa yan ru, ẹ ye dẹghe irẹn. Avbe ọgbọmwa ye ẹse, avbe ọgbọmwa ye ẹse, avbe ọgbọmwa ye ẹse. Ivbi ẹvbo ebo, wa ma dẹghe nian wẹ ovbi ọmwa ọ ma sẹ na koko. Do ovbi ne Osagie wa biẹ wan na, ọ na gha guan vbe nian wẹ ovbi ẹre nọ, ọmọ vbe gu erha guan. But ẹ ye vbe uwẹ, wẹ ne u rẹn obọ na rhie ye usẹ rre, wẹ ne u rẹn obọ, pocket picker, wẹ ne u rẹn obọ. Ah! Ne erha abandon, ne iye abandon. Ghẹ ghẹ wu unu, ya werriegbe ya ghẹ wu unu yọ ẹe. Vbe Dion Osagie miẹn ruẹ. Ya wu ukpọn ne u yọ ẹe, vbe Dion Osagie miẹn ruẹ. Mẹ ọmwa okaro ne ọ ka rhie igho gie Dion Osagie, wẹ ne ọ viọ ibiẹka na rrie eni ubini, ne ọ ya viọ ẹwu ne iran. Dion Osagie commend me for that. Na wẹ pa ruẹ ẹse. before ẹvbo ya fe ke suẹn. Ẹdẹ ne Osagie iran vbe wẹ live video. Ọ na wẹ pa wa ya wẹ live video na rẹ, wa ti ma yẹn ra, ọ rre agbọn nian. Ẹ na wẹ ne ọ de laptop. I na wẹ de laptop, ẹ i lọghọ. Ne ọ rhie kene live ye, ọ wẹ rhie wa ya wẹ na wẹ, wa gbẹnnẹ emwi yọ piọn fo nẹ. Ọ wẹ, thank you, bro. Thank you, epa, epa wẹ sẹ. Na wẹ problem rrọọ. After 1 week, na gele suẹn, na viọ uwa ladian. Evba ni na rhie igho, na rhie giẹ. Ne ọ ya dọlọ ukpọn ne uwa. Wẹ, wa ma muẹn, wa ma muẹn vbe arria na, wa ma muẹn vbe arria vbe ne ọ dee. Wẹ na ladian uwu ediọn ne Osagie ọ gha do mu gbe otọ. Ọ wẹ ikpian abọ ne ọ koko ọmwa, ikpian abọ, a i dakọn fi ẹre. Ikpian abọ ne ọ rhie evbare nuẹn, ọ wẹ ọmwa ne ọ ye ruẹ rre evba mẹ a gbe uẹ. Ọ na ye ruẹ rre vbe ẹdẹ ne ovẹn ka ruẹ, ọ wẹ ọmwa ni ọ ye erha nọ. Ọ wẹ odẹ a sẹ miẹn erha ọmwa, odẹ vbe sẹ miẹn iye ọmwa. Wẹ a ghẹ dagbe uwẹ, wẹ a wẹ ọ khian ye ẹe. Wẹ ivbi Ẹdo ne ọ khian kpe obọ ne uwẹ, iran ni ho uwa ne ọ rrọọ. Iran ni ho uwa ne ọ rrọọ, ne ọ te ne iran mu Ediọn Osagie, ne iran rhie ẹre career, but Ediọn Osagie is elevating. Ọ rhie odukhunmwu higher and higher. Eo, ọ da mwẹ nuẹn, enọmwa do khian odin, ọ wa da mwẹ nuẹn. Wẹ na ru ọnọna, de wẹ winna iwinna ita vbe egbe Ediọn Osagie? Wẹ ne ovbi ọkhan na, wẹ na ru ọnọna, de wẹ winna iwinna do ta, do tama agbọn? Iwinna gha biẹ nẹ vbe ẹdẹ nẹ na o, ẹ biẹ o, usun wẹ, wẹ ne Osamudia mwẹ na. Ọmwa na gu wẹ ladian vbe live video. Do ya akọn wẹ, akọn wẹ ne u ka ya fi wẹ pocket picker. Akọn wẹ ne u ka ya du igho rrie vbe Ring Road. Egbe sọnnọ, egbe ne ọ wia, ukpọn ne ọ gbu wẹ na miẹn wẹ kun wẹ. Egbe ọnii wẹ na do ladian, uwẹ ghi mu cap ye uhunmwu, u ghi ye ukpọn, u ghi ye ẹwu, ẹre egbe ma vbe fian wẹ. Awọ na dobọ, iye, ọmọ na biẹ vbe Nigeria, wa ya san gbe. A wa ya san, u ya gbe ọmọ ni na yin ọ. I, Ediọn Osagie, ọ gbe mwẹ, ọ wicked mwẹ. Emwi ne ọ ma rhuan wẹ ni tọ na ma wẹ. Emwi ne ọ ma rhuan wẹ ovbi ọkhan na. Emwi ne ọ ma rhuan wẹ. Emwi ne ọ ma rhuan wẹ. Ugbe, ugbe, ọgbọnmwa ye ẹse. Ee, ọgbọnmwa ye ẹse. Ọgbọnmwa ye ẹse. Ee, ọgbọnmwa ye ẹse. Wẹ betrayer, wẹ betrayer, wẹ ne uwẹ khian khin. Ẹ? Na te wẹ ne ọ ma, ne ọ dọlegbe yi. Erha vbo? Erha ne ọ wa biẹ uwẹ vbo, rhie ladian. Erha ne ọ biẹ ọ. Eban wẹ khian dẹ ye erha. Ẹ o, wẹ ne Ẹdodo, wẹ ne utọ nọ na nia, ne Ẹdodo mu igho guẹ. Ne emwa ni kọn mwẹ ẹvbo ebo ni ho uwa, ni gbe agia. Ọ wẹ ne ọ do mu igho guẹ. Okpia ne okhuo ne ọ wẹ ne irẹn ye video uwẹ na ya tie ẹbọ ne Ediọn Osagie. Ovbi ọ gha wu yọ ru. Ovbi ẹre ne ọ da ẹsẹ ọ gha wu yọ ru. Ovbi ẹre ne ọ da ẹsẹ ọ gha wu yọ ru. Ovbi ẹre ne ọ da ẹsẹ ọ gha wu. Ọ gha ye ovbi ẹre zẹ ẹse ne Ẹdo. Ọ gha ye ovbi ẹre zẹ ẹse ne otọ ne ẹvbo ebo. Iye mwẹ, erha uwa ye. Erha uwa ye. Ne ọ miẹn uwa eso, ne ọ ma lẹ ne uwa eso, wẹ ghẹ owọ khia ẹre. I, oko mwẹ, I da rre. Ẹ o, wẹ sẹ na wa zẹ ekẹn ne Ẹdo, a ho hẹ guẹ, eke ne u rre a ye. Usẹ na wa zẹ ekẹn ne Ẹdo, ẹgbẹn zẹ ekẹn ne Ẹdo nuẹn. Ẹgbẹn zẹ ekẹn ne Ẹdo nuẹn. Wẹ sẹ na wa zẹ ekẹn ne Ẹdo, a ho hẹ guẹ eke ne u rre a ye. Vbene a ghe vbene u khian khian emwa agbọn ruẹ. Okpia ke okhuo ne ọ wẹ ne irẹn vbe ru ẹse ne akhuo gha ye vbe gbe ye ẹse. Anybody in this world, ọ na wẹ ne irẹn ye ru ẹse ne uwẹ, wa ye vbe gbe yọ, Ọ wẹ ne irẹn mu uwa rrie ẹvbo ebo, wa gbe yọ. Ọ wẹ ne irẹn ru igho guẹ, wa gbe yọ. Because that spirit ni, ọ la wẹ egbe nẹ. Igho ọkpa ne iran rhie guẹ na, ọ e Labour nọ o, APC nọ o, PDP nọ o. Igho ọkpa ne iran rhie guẹ, ne ọ ma kọ wẹ ya ziẹn egbe, wẹ gun ẹn tie erha mwẹ. Baba, emwi ne iran wẹ ne I ru, ọ na wẹ hẹ o, wẹ a wa ya ru ẹbo dee, wa werriegbe rhia ẹni wa, wa mu ghẹ eba genocide, wa rẹn vbe akhuẹ. APC is a leading party. Wa rẹn wẹ yọn ye chairman local, chairman, Oredo chairman. Wẹ a rẹn wẹ akhuẹ yọn ye Oredo chairman vbe ẹtin Osanobua, wọn okpia wọn okhuo. Ẹghẹ ne u hẹn na fi agbọn ye otọ. Uwẹ ta ẹre na nian wẹ Dion Osagie, don't ever on his life to support anybody. Ọ wẹ unu wẹ ru na, but Dion Osagie is a man ne ọ kha wẹ, uwanmwẹ gha gbe ovbi ogue, rẹn uwanmwẹ egbe. Uwanmwẹ gha gbe ọdafẹn, rẹn uwanmwẹ egbe. Ekene na rhie evbare, ovbi ogue must to he. That is Dion Osagie for you. Vbe ọkhan na, zẹgiẹ ladian, do rinmwian otọ Ẹdo ya pẹẹ, otọ agbọn na ya pẹẹ, do rinmwian, do ya rinmwian agbọn ya. A miẹn eke na yabọ, a miẹn eke na ye yabọ nuẹn. A miẹn eke na ye yabọ nuẹn because emwi ne u ru na, ọ wẹ tẹlẹ, tẹlẹ gha de vbe arria na vbe arria vbe. A miẹn ne ọ werriegbe wẹ ẹse nuẹn, except emwa ni condemn, emwa ni ho owa. Emwa ne ọ yọ ghi ya fo nẹ. Wẹ wẹ emwa ya ne ọ rre Facebook ni wẹ te iran, iran eso a tọ. Wẹ wẹ iran tọ, avbe bad belle, avbe emwa ni mwẹ owa, emwa ni mwẹ odẹ, ne a ma rẹn iran, ẹ ne ubọn rre Facebook. Facebook do me well. Ẹ gbe ne Dion Osagie ye. Erha ka mwẹ nẹ, a ka rẹn erha nẹ, rẹn tobọ vbe dẹlẹ dagbọn yi nẹ, ọ ke kha wẹ, yes, let me help people. Ẹ ma ni Facebook do me well. De Facebook do me well, wa vbe iran gba duan na nẹ, ẹ ya guan yọ. Dẹghẹ, wa do rinmwian, wa rinmwian Ẹdo ya fẹ. Rhunmwuda ighi mẹ, mẹ ne Eddie Murphy, social media president, ighi mẹ vbe rre uwẹ egbe. Ighi mẹ vbe rre uwẹ egbe. Ukpọn ne uwa ka yọ, wa 12 ọ ye nọ khin. Ukpọn ne uwa ka yọ, I was the first person. Okhuo ọkpa na nọ rhie uwa rrie New Benin. Ọ na ya select ẹre ne uwa. Wa te vbe ta wẹ, ẹgbẹe vbene na ma sunu a, November yọ. Ẹ tie ẹbọ nuẹn, rhunmwuda ovbi ọkhan kherhe khin, u ma ke ne agbọn rrie. Ẹ i Dion Osagie, vbene na ku owa ua, na ku odẹ ua, ọ na wẹ, irẹn khian rhie uwa yan usẹ rre. Wa vbe miẹn ẹmwẹ ne ọ vbe tama kpẹgbe na, ọ na vbe ne irẹn winna sẹ. E governor, Godwin Obaseki, Godwin Obaseki, ne ọ si esi biẹ, ne ọ si esi ẹkokodu, ne ọ si esi asihin ọghẹ. Ọ vbe ne ke ta sẹ, gbe na viọ avbe emọ na ye street rre. Ọ wẹ ọ ma zẹ irẹn re. De ne ọ si ẹre ne ẹvbo na tie ẹbọ nẹ, de ne ọ si ẹre ne ẹvbo na rrie oya nẹ, de ne ọ si ẹre ne ọ na ye egbe ẹre khian, khian a khian, khian a dee. Uwẹ wẹ te America ma gua. Ọ ma miẹn evbare vbe America, iwinna rre America. A wẹ iwinna rrọọ, a wẹ taxi driver ne ọ tọ fi. Ọ ya rri evbare. Erha mwẹ owa vbe ẹvbo ebo, erha mwẹ owa vbe Nigeria, ọmọ ọdiọn nọ. Wẹ wẹ ọ na rhie ọnii ọkpa ghẹ ẹko ivọn, ọ wẹ ọ ghi rẹn ọkpa ẹko ẹvọn, ọ na mu ruẹ biẹ, ọ vbe mu ruẹ a rrie Eko, ọ na mu, ọ na owa ẹre. U ma rẹn vbene ọ ya bọ owa ẹre, u na gha rrie evbare evba, u na gha gbe ibọ evba, u na gha ne ye toilet evba, u na gha yo ye toilet evba, u na vbe a khuo vbe bedroom, u vbe ye wu. Eban wẹ a do ta nian wẹ, e punishment ọ wa rrie nuẹn. Lare, sọn, wẹ do gbe, wẹ overdo. Wẹ unu wẹ ta wẹ ne Albert do a tie ẹbọ nẹ, ọ wẹ wẹ ne wẹ ta nẹ, ne Smart or anybody nẹ, avbe emwa ne ẹgbo gbe ni, iran do a fi unu giẹ, ẹgbo ka gbe ni nẹ. Dia ghe owa ghi iran, owa ghi iran ne iran wian ye, go to their house. Obaseki ma ta wi, owa erha iran vbe iye iran, de te iran ru iran ru sẹ, iran ru iran ru gbe. Emwa ne ọ vbe dobọ wẹ ne iran vbe do tie ẹbọ rhunmwuda wẹ guan rẹn, wẹ ne dan dọghẹ viọ owa ẹre ladian vbe Ẹdo, ne ọ ku, ne ọ rua, ne ọ lẹ vbe owa, ọ bun. Ne ọ ma, ne a ma ogo ẹre, ọ wẹ ne a ladian, ọ ma muẹn, wẹ Dion Osagie wa do tie ẹbọ na, wẹ Dion Osagie wa do fi unu gie. Vbe erha ye vbe Ẹdo na, vbe ẹgbẹ wa ye vbe Ẹdo na, wẹ rhie iran ladian, ne imẹ mu phone mwẹ ni bu iran, iran do te vbene u gha ye, de iran dẹdẹ zẹ ye uwẹ re, de iran dẹdẹ vbe rhie amẹ ne uwẹ da. Ọ ye almost 6 years abi 7 years, ọ wẹ gha ye. Vbe Dion Osagie rẹn wẹ, unu ukpo wẹ ye na, unu ukpo wẹ ye na, wẹ ya mu picture wẹ ladian. Ẹ, de ne uwẹ ne ọ te mu ladian? De ne uwẹ ne ọ te mu ladian? Erriọ gba vbe workers. De ọmwa ne te van ma vbe workers ẹre. Even workers avbe owa ọkpa ne imẹ gha rrie unu dẹ, otọ ọkpa ne imẹ gha rrie unu dẹ. I do miẹn wẹ vbene iran ya ru emwi otọ ni, I shout for them. Iran ya tie manager rre, iran tie manager, manager wẹ, I have the right. I have the right. Ọmwa ma yin sẹ wẹ ne a shout mu. A ke gbe ovbi ọmwa sẹ vbe Nigeria, ya nọ avbe baba. Ya nọ ọmọ ne ọ ma ru sẹ ugbẹn sẹ vba rrie, iran wẹ ne eni wan ne ọ rrọọ ne iran rrie ohele odotọ, iran wa viọ asan nẹ. Eban wẹ a do ta wẹ Dion Osagie ma ru nuẹn. Eo! Ya ma sẹ mu. U gbe ovbi ọkhan na, u gbe, uwa wẹ na, avbe ọgbọmwa ye ẹse, uwa wẹ na lẹ ne uwa. Owa eva, a khian ya lẹ ne uwa ne ọgbọmwa ye ẹse. Ma, u fi dọn o, u fi dọn, u sohe. Ọmwa ne u gbe ye ẹse, erriọ Osanobua ne ọ guẹ vbe, ne u guẹ tọsẹ ẹdẹ yi wẹ, erriọ ọmwa vbe guẹ ye ẹse. You come later, please. Erriọ ọmwa gbe uẹ ye ẹse, arria na, wa wẹ ne I sẹ ne ẹbọ na, u do viọ iguẹ ye otọ, u ladian vbe live video, u ya rinmwian Dion Osagie baba, babalawo, wo babalawo. Ma ya fẹ guẹ rinmwian. Ghẹ vberriọ, vbene ọmwa ya gbe uwẹ ye ẹse, eh, it's gonna be extraordinary. Uwẹ tobọ uwẹ. Na miẹn tua do a mọ, uwẹ ya gele do a mọ mẹ evbare, except you are strong vbe ẹdagbọn wẹ. A khẹghẹ ẹvbo ebo. Ma họn, a khẹghẹ, ma bẹ Albert ne ọ do kpele lẹ ni. Albert de do aro taxi driver. Allah. And from Saturday, Sunday, Albert ọ khian aro taxi driver ya rrie evbare. U ya viọ ẹn, a vbe mu picture gu mwẹ wẹ, Albert, epa, azẹn wẹ khian, ẹ khin, azẹn gele khin. Ẹ khin. Eban mẹ a ya sian zẹ a? Yes. Ọ sẹ na ta wẹ ọmwa ne ọ wẹ gold mwẹ, ọ mẹ seven ọ biẹ ya gbele ya wa. A de iran aro otọ. Vbene I ye khuọnmwi wu, vbene I ye ẹmwẹmwẹ wu, ẹmwẹmwẹ irẹn a khian miẹn vbe Germany ni. Irẹn ọmwa ne ọ viọ gold mwẹ nẹ, ọmwa ne ọvbokhan mwẹ gbe vbe Belgium, ọ viọ emwa, viọ avbe ebo nọ, Avbe ebo ne ọ le winna lele awa ẹre, iran viọ gold mwẹ. But I de nẹ vbene uwẹ eva de nẹ. Ivie seven ya gbele ya yọ aro. Ẹmwata na. A dẹ do mwa. Irẹn fi ne iran ruẹ. Wẹ ne ọ bu ọmwa ne ọ bu, wẹ ne ọ bu commissioner, ne ọ bu head of state. Ọ na tie social media president Eddie Murphy. Ọmwa rhọkpa rrọọ ne ọ khian khọ owa nẹ. Ebo ni ya mu picture ẹre ladian. Ivie ya nẹ, ebo ni ya mu picture ladian, ebo ne ọ gie. Irẹn mu picture ebo ni ladian, adan a wẹ nene ebo ghẹ, a tie ẹre ghẹ, Jessica, ọvbokhan ẹre ye. I am going to go to that house. Iran tama ẹn wẹ, ghe igho, ghe igho, ghe igho, ya viẹ ya fẹ ladian vbe live video. Ne ogun do gbe ebo ni. Ebo ni ya zẹ gbe vbe live video. E lawyers ne ọ winna mwẹ ni, wẹ ne ọ khian ma rrie court. Wẹ ni gha gbe, ebo ni gha gbe ebo ni. Ọ vbe gha gbe ọbe seven nọ, ne ovbi ọkhan biẹ. Ẹ mu asẹ ne ọ na wẹ, na wa ẹkhuẹ vbe owa ọdọ. Ọ biẹ ne iye eha. Ọ biẹ ne ebo, ọ biẹ ne daki, ọ biẹ ne daki. Wẹ gold, e gold mẹ. Ọ khian do viọ. Gia Macedonia. Ya tama ọmwa ni khin. Wẹ, wa yo ọghọbo, ọghọbo ya fẹ, iran tama wẹ Eddie Murphy is a witch. Heavy witch ne ọ rrọọ ẹre wa nọ. Because wa ru mwẹ, asọn na do ru ẹre. Deghẹ tọ mwẹ. Iran ya ne ọ mu iran rrie ẹguae ya miẹn vbe egbe. Vbene iran ya plan ye, e ya miẹn vbe egbe. Iye ya vẹn bọfo, na khulo vbe ẹguae, na khulo vbe ẹguae, mẹ wẹ. Ẹbọ ya gbe ẹwẹ na. Iye ya khian otọ ne ọ gbe ẹvbi. Cause ẹ ru mwẹ emwi, vbe ya wa ẹre na. Wẹ, vbene uwẹ to nẹ sẹ na, wẹ John Osagie wa do ya fian. A lare, ẹkẹ ne ọ na rhie wẹ ye usẹ rre kpọlọ gbe. Ẹkẹ ne ọ na rhie wẹ ladian kpọlọ gbe. Igọta, igọta mwẹ igọta. Igọta ne ẹmwẹ ọ nọ rrọọ. Igọta ne ọ suo bu. Igọta isan, igọta yọ. Ọ na gbe wẹ, ọ na zin wẹ ladian. Ẹdẹ nẹ na, ọ na gu wẹ la live video, live video. Wẹ Dion Osagie this, Dion Osagie that, Dion Osagie hẹn, Dion Osagie di una ba yan owa, di una lare. Wẹ kue mwẹ họ, wẹ kue mwẹ aro, wẹ kue mwẹ unu, wẹ kue mwẹ ẹwe, wẹ kue Brit. Wa Brit, ọmwa ne ọ ya wẹ duẹ, ke ọbe eva ne ọ rhie nuẹn, ọ ya si wẹ ghi eke. Ye obọ si ọ ne ọ wẹ a mwẹ ta. Wẹ ye mwẹ ra, wẹ ye mwẹ ra, erha rua ua, na na do miẹn wẹ ọmwa ọ do rhie uwẹ ladian, iye uwẹ si ewua. Ọmọ ne ẹmwẹ ra mẹ ye wẹ khian, igọta wẹ gha iya, orphanage wẹ khian. Ẹ i ra biọ, iyuẹ biọ. Abi ẹ i ra biọ, iyuẹ biọ. Iyuẹ wu vbe ẹdẹ ne ọ biọ, abi ẹ i ra wu vbe ẹdẹ ne okhuo ni biọ ẹre. Ne uwẹ na do wẹ ọmwa ne ọ ye uwẹ ya wẹ ọmọ. Ugbẹn sẹ ọ na do ma vbene a ya fi imọto, wẹ ọ ma di imọto nuẹn. Oko mwẹ, oko mwẹ, ọ ma di imọto nuẹn. Ẹ, wẹ ne ọ wa mu property ẹre ya fẹ, wẹ ọ wa mu ẹre yọ, wẹ ọ ghi yan ẹn, wẹ ke a ya biẹ ọre. Ẹsọhẹ, abi vbe a tie ẹre Janet, ọ biẹ wẹ ne, ọ biẹ wẹ ne John Osagie. Emwi ne ọ ma rhuan wẹ vbe agbọn, emwi ne ọ ma rhuan wẹ vbe agbọn, emwi ne ọ ma rhuan wẹ vbe agbọn, ọna ẹbọ ne I wẹ ne I tie nuẹn. Because ma ne I ye unu mwẹ na tie ẹbọ, ẹbọ ne ọ na miẹn wẹ u do ra khian ọkpa, u werriegbe do khian e pocket picker na, a na yo esi, ya guọlọ wẹ ọdu. Ẹre uwẹ ye a, vbe ọkhan na. Uwa ye, uwa mianmian nẹ, eke ne amẹ na gbe uwẹ, wẹ wa mianmian vbe Ẹdo nẹ, eke ne amẹ na gbe uwẹ. Ya ghi iran eso, mẹ i rre Ring Road vbe ẹre na, ya ghi iran eso. Iran ye tuẹ kpala kpala vba. Iran ye khian babi ala vba, babi ala. Ola babi ola, ola babi ala, ola babi olo, ola. Iran ye khian evba. Iran wa miẹn imoto dee, hey, brother, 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 brother. Ọ kẹkẹre ne iran rhie glass imoto fua. Wẹ a rhie obọ ladian imoto sẹ, ọ kẹkẹre ne iran si obọ ladian. Iran ye rre evba, ne ọdiọn wẹ ye rre evba, iran ye rinmwian igho vbe Ring Road wa. Eso ye owẹ lẹ oke Oshodi, iran lala, la rrie evba tie ẹghẹ Libya. Iran ye owẹ lẹ oke Oshodi, iran rrie Libya. Eso ye owẹ lẹ Ghana. Eso ye owẹ lẹ Cotonou. Iran rrie ẹvbo ne na khian zẹ gberra. Ọ wẹ na wa miẹn ne ọ rhie owẹ ye owa gha rrie evbare nuẹn. Evbare mwẹ evbare, u vbe si salad. Iye uwẹ le salad ne uwẹ dẹ. Wẹ iye uwẹ le fried rice ne uwẹ dẹ. Iye uwẹ gbe cow, cow, na tie cow emẹlu. Ọ vbe fian nuẹn vbọ. Wa vbe ghe ovbi ọkhan na ye, na, wa iran ya, a ma, ẹ pampers wẹ gba, wẹ na tie pampers. Iye uwẹ na tie pampers ya. But ọ na do rhie wẹ yin usẹ rre. Ọ na do rhie wẹ yin usẹ rre, ọ na do vbe na ya gbe ẹgogo, ọ na do vbe na ya ye school, vbe na ya tie ebe. Ah no, wa ni ivbi Ẹdo eso, wa ru gbe, wa ru gbe. A wẹ na vbe koko arua o, arua vbe ta wẹ i, irẹn mwẹ ovbi iyeke, irẹn mwẹ vbe odaro. Wa ghe kpẹ, okpe ne ọ kpe bọdin. Wa ghe o, wa ghe okpe. Ẹo, ọna osisi ne uwẹ ghi ya gbe mẹ, alubase, ọna osisi ne uwẹ ghi ya gbe mẹ, alubase, ọ kẹkẹ nẹ o, etọ ghi wia, alubase. Abẹ agbọn wẹ nian, ẹn Osagie, erhuan wa na nẹ, ẹdẹdẹ guẹ guan, ne a ma sẹ ne uwẹ a guẹ guan rhunmwuda wẹ, irẹn ne ọ i kanmwa sẹ vbe egbe wẹ, ọna ma sẹ ọre, ma sẹ vbe ọre, ma wẹ te uwa vbe do gba gban mwẹ ye ẹmwẹ na, ne a ma sẹ ne uwa dẹdẹ gu guan. Erhunmwu ne uwa na nẹ wẹ, ẹwẹrẹ miẹn ne ọ wẹ ẹse nẹ, vbe a rria na, vbe a rria vbe. Ah! Iwinna na, wẹ na miẹn iwinna ne ọ gha ta, iwinna ta ẹse ugbagbe, ya nọ, ya ghẹ, wẹ tobọ wẹ te vbe ta, wẹ te vbe ta wẹ iwinna tobọ ẹre ma ta, wẹ ma he biẹ uwẹ ne uwẹ koko wẹ a, wa mu ọghẹrẹ. All these children, leave them to go to their family. Iwinna ọ vbe advice ẹre. Ne ọ na do a viọ uwa eso, ọ viọ uwa ya gualọ erha vbe iye, ọ wẹ ne u la o, iran support. Iwinna ọ advice ẹre, ọ na wẹ ne ọ sẹ uwa. But ọ ma, ọ na close ẹre, ọ na wẹ okhuo control irẹn. Ẹ iran vbe ọvbokhan rẹn gha gu iba ex-wife ọghẹe. Ẹ ọ gha gu iba, do wẹ ne imẹ gbele otọ ya fẹ, wẹ tobọ uwẹ do ta, do vẹ ẹbọ yọ. Rhie ẹdagbọn wẹ ne u ya vẹ ẹbọ yọ. Ọghe iwinna ighẹ zẹ wẹ mwẹ ne u do uwa ọgbẹ. Ọ fi ẹre emwi. Iwinna na do hate ẹre. A na do miẹn wẹ emwi ọ gha ru vbe Nigeria, ẹ ukpọnkpan ni, ẹ iwinna ghi ya yọ egbe. Ne Taju na to ni irẹn, ọ i sẹ Canada nẹ, ọ na to ni irẹn settle iran, iwinna na wa wua. Emwi ne irẹn wẹ ne ọ ru, ọ ma wẹ. Ẹ respect irẹn, emọ ne ọ kpo gha khian, ọ, eni a tẹ mwẹ ma ọ ya ru emwi. Wa wa gbẹn uwẹ khian ye hẹ. Dọmwa ne uwẹ khian te gbe ye ẹse vbe arria na vbe arria vbe, kevbe uwẹ na te gbe Odiọn ne Osagie ye ẹse, dọmwa ne uwẹ khian te gbe ye ẹse do ta. Mẹ na nọ a. A miẹn ọmwa ne u khian te gbe ye ẹse. Arria na ya fi arria vbe, ọgbọmwa ye ẹse ọ khin. Ọgbọmwa ye ẹse. Ena ta wẹ to, wẹ emọ na miẹn na, avbe emọ na miẹn vbe ore na, eso iran fian zẹ ne iran, eso iran rhie azẹ nẹ. Na miẹn azẹn ne uwẹ khin. Na miẹn wẹ si problem ne okpia na gha mwẹ. Ọ do Osanobua ma rherhe tama rẹn. Avbe problem, avbe gbudan, dogban dogban ne okpia na gha mwẹ, you were the cause. Kevbe uwẹ na te ladian, do te emwi diọn ne Osagie wu. A dobọ wẹ yes, u lẹ fua. You continue your life. Ẹyọn erha, ẹyọn iyuẹ, ẹyọn vbe egbe wẹ. You continue your life. Emwi wẹ a ye vbe ta vbe live video sẹ, uwẹ Dion Osagie wẹ ẹse for bringing me out at all. Ivbi Ẹdo wa gu mwẹ kpọnmwẹ, but izegbe mwẹ vbe egbe ẹre, wa i gui, because I vbe sẹ nọ kha da nẹ, ẹ na vbe zegbe mwẹ egbe ẹre. The people who love you and said, okay, Dion Osagie gie a khian, ọ vbe wan sẹ nẹ, unu kpọ ye na. Then de ẹvbo a ya rhie igho nuẹn wẹ, I khian brother, I khian mu owa, I ho ni te mu owa, I ho ni te mu owa, ẹvbo ya wẹ okay. A vbe miẹn 1 naira, ebo Dion Osagie nọ, ya vbe rhie 1 naira gie, ya vbe rhie 2 naira gie. It's a good thing. But ẹ vbene uwẹ ya ruẹ na, ọmọ, ẹ vbene u ya ruẹ na. Ivbi ẹvbo ebo ne ọ rhie 1 cent gu uwẹ, ovbi ẹre khian wu yọ aro. Ivbi ẹvbo ebo ọkpa ẹkan ne ọ rhie 1 cent gu uwẹ, ovbi ẹre khian wu yọ aro. Ọlọghọmwa khian la owa ni. Iran khian veve dan vbe owa ni. A ke ye ẹkpẹti ẹre mu ẹre a rrie Nigeria. Anytime ọ khian ye, ọmọmọ khian wu, ọ ke ya wu. Because you have done something that nobody have ever. Wẹ Dion Osagie wẹ a do mu gbe otọ, Dion Osagie wẹ a do ya fun otọ, wẹ ọ ma wẹ ẹse nuẹn, gbongbo ọ gha gbe ẹre, ọ gha eke ne ọ ya rhie wẹ yi, ọ wa iweri wa vbe je school, ọ gbe lare, u ma ta fo. Kha wẹ ọ gha mu isan nuẹn, isan nuẹn nua, isan nuẹn ne ọ gha re. Kha wẹ isan wẹ ya do wan sẹ vbenian. Do tama agbọn wẹ isan ya ne ọ gha nẹ, kene iwinna gha nẹ, kene ima ya fẹ gha nẹ, wẹ ọ gha rriọ ẹe, do ta vberriọ. Ma wẹ amẹ ne u gha wọn vbe owa ẹre, ayọ u gha wọn vbe owa ẹre, ọ ma i tọ ni fo. Emwi ne ọ ma rhuan wẹ, emwi ne ọ ma rhuan wẹ. Ẹrria ya yin uwa wẹ, uwa tọ na na, ne a gha gha wẹ ẹse ne ivbi Ẹdo. This is what you are. Ọgbọnmwa ye ẹse ne ọ khua, ẹ u khin. Ọgbọnmwa ye ẹse ne a khian werriegbe wẹ ẹse na vbe rria vbe, ẹ u khin. Ẹ u khin, ya tota ne u ru ẹe. Tota, u ya ru ẹe, ne u ghẹ ẹre. Ivbi Ẹdo ne ọ kpe obọ lele uẹ, ivbi Ẹdo ni, emwa ni ka mu owẹ Dion Osagie nọ, wẹ Dion Osagie is more than them. Dion Osagie is superior more than them. A wẹ video, a wẹ live video, a mwẹ 5,000 viewers, 20,000, ma na ka miẹn egbe. Dion Osagie ka wẹ live video, ọ na mwẹ almost 10,000 viewers. Werriegbe, ne ọmwa ne ọ zẹ rre rre ne ọ wa ha ya khian, wa vbe zẹ, ọ vbe ke ne uwa vbe rre sẹ wan, u vbe do come down. Is this just the life for everybody? You cannot reign forever. No. You cannot reign forever. Igbakọn nuẹn, igbakọn nuẹn. Ya werriegbe ya tota nuẹn, ne u ghẹ ẹmwẹ ne u tae, wa ghẹ ẹmwẹ ne u tae, wa rẹn wẹ yes, you have, uwẹ rhie egbe uwẹ werriegbe wa. Ẹ to dọlọ egbe uwẹ yi, uwẹ rhie egbe uwẹ wa. Wẹ werriegbe mu agbọn wẹ, na egbe ya ru sọnnọ. Ẹ wẹ ru, ẹ o, vbene uwa tu na nia, wẹ ne iran ya fẹ, ne ọmwa ọmọ wẹ ne ọ ya fi nuẹn, ne ọmwa okhuo wẹ ne ọ ya fi nuẹn. Ma ọ, wẹ ne dandan ghẹ viọ ọvbokhan nuẹn, owa ne iran bọ wẹ ne iran viọ nuẹn. Ma wẹ ne dandan ghẹ a khian owa ẹre. Samudia mwẹ, I khian owa mwẹ vbe Sapele Road, miẹn igho. Samudia mwẹ, I khian owa mwẹ ne ọ rre Uselu, miẹn igho. Wẹ ne iran wẹ ne ọ dẹ, wa ghẹ ẹre. Wẹ a ghẹ ẹre, wẹ do rẹn wẹ agbọnmwa ye ẹse, agbọnmwa ye ẹse, ẹ na khuẹ, Ẹ na khuẹ, ẹ na khuẹ, ẹdẹ ne ọ mu na vbe gbe. Vbene ẹdẹ mu na, ẹdẹ a vbe gbe. Ẹdẹ ne ọ gbe ọ vbe mu, erriọ agbọn na ye. Ma bẹ odukhunmwu ma ye na, wa fian uvun ye ototọ, wa do miẹn wẹ ẹzẹ a ghi dekun. Uhunmwu ẹzẹ ma ye, otọ na ya fẹ ne uwa do ta agbọn na, uhunmwu ẹzẹ ọ ye. Uhunmwu ẹzẹ, uhunmwu okuta, uhunmwu ekhae, ẹ ma ya fẹ ye. Emwi rhọkpa i rre agbọn na, ye obọ kan sẹ ẹmwẹ agbọn khin. Ugbe, ugbe, a yin vberriọ. Ọmwa ne ọ advice wẹ ne u do guan, ọ gha orhiọn wẹ vbe ya guan, orhiọn dan kan mwẹ. Orhiọn dan, asi ne uwẹ ya ru, ne uwẹ ya si John Osagie ke otọ, ne u ya si ẹe ke otọ, asi ni ọ do la wẹ egbe na. Emwi ne a te wẹ ne a ru ọmwa ẹre, ọ na do khian ose ne ọmwa ni. Emwi hia ne uwẹ ya ru ẹkẹ do a dee, ne ghẹ miẹn ọmọ, ne ghẹ biẹ, ne a miẹn owa ọkpa ghi ovbi ẹre, ne a do miẹn uwẹ, ọ ghi ọmọ ne ọ biẹ, a i bank ya zẹ wẹ rrie ẹre, ẹ i wanwan na. Ọ da wa miẹn wẹ, ọ na si ẹe wẹ, ẹ i te biẹ, ẹ i te nẹ ẹko ọmọ, ọ kue wẹ okhuo amwa nẹ, ọ ya guọghọ okhuo ni. U na gha ya silẹ, u na ya silẹ emwi, u na ya silẹ emwi ya, u na gha rrie agbọn owa. Eban wẹ do ka na ladian na. Uwẹ ka, ẹ te uwẹ guan. You confess your sin. Emwi hia ne u ru, u gha ru dae. Ma urhukpa gha rre, ebebi ghi do a, ẹ i diọn ne Osagie khin, ẹ i diọn khin. Urhukpa nọ, and there's gonna be light. Bẹghe emwi ta na, it's gonna be light. A light that they can never be quenched. Mẹ ọ ta iyobọ gbe wẹ yọ. Ẹ social media khin. Ma bẹghe emwi ne social media president ya ladian. Ọtiọnrẹn na Lagbodẹ is the deputy governor of Edo State. I ta ẹre nẹ, ke mẹ na rre owa, khọn ne ọmwa ni win, ne ọ ghi tisẹ vbe otọ agbọn na, wẹ ne ọ tin ne imẹ tin lele ẹvbo iyeke. Ọ wa gba, ẹna Monday, ọ kẹ 6 days, ẹna vbe la yin vbọ, ọ kẹ 5 days. 5 days. Ọ gha rẹn yeyeye vbene Ẹdo, ọba tọ kpẹre isẹ. Vbene Ẹdo ọ ya fi iyeke gbe Obaseki yẹ, rhunmwuda ọmwa ne ọ wẹ ne ẹmwẹ ọba ẹsẹ ma ni ivbi Ẹdo, ẹmwẹ ọkpa tama ọmọ ne ọ wan, ọ khian ku ọkhuian uyi. Ọba tie ẹbọ enikaro gbe na. Ọba tọ kpẹre isẹ. Ọ na ghẹ nẹdẹ, ọ wẹ ẹwaẹn a ya gbe ofẹn ne ọ rra khe, ẹ na gba khe, ẹ na gba khe gbe ofẹn, gbagia do rrie eva, emwi ne u ru, u ma ru ẹse, u ma yin ise, ẹ i rhie ọmọ ya yin, ẹ i rhie ọmọ ya yin. So do yọn iwa vbe biẹ wẹ, vbo wa mu erha rre. Egbe uwa na, iye gha biẹ ugbiyua, na miẹn iye uwẹ wu nẹ, iye uwẹ i rre agbọn a. Egbe uwa na gbe iye, iye a yẹn egbe, ọ rhie azẹn kẹkẹ iye rre. Azẹn ne u ya wọrriẹ ebọ, na wọrriẹ, wọrriẹ, wọrriẹ. Ọ na wẹ tua yi do tae fo. Ne uwa miẹn gift ne ọ guẹ, ne uwẹ tin, a ma biẹ ọsẹ rriọ. A ma biẹ ọsẹ rriọ. Uwẹ ti miẹn superstar ne ọ guẹ, awa. Our destiny can be delayed, but you cannot change it. Is a destiny child. Is a destiny child. Ovbi ọkhan kherhe Dion Osagie ye khin. Ovbi ọkhan kherhe. Osanobua ya, ẹghẹ, nene Pastor Grace, Pastor Grace ma biẹ, Pastor Grace ka biẹ ọkpa nẹ, ọ ma werriegbe biẹ. But today, go and look at Pastor Grace. Osanobua na ye. Ẹ wọbọ wọbọ wẹ, ẹ pastor wẹ, because emwi na na IVF ọ ya ru. IVF ọ ya ru. Ọ na gua ya wọ ghi nọ, ne ọ ma nọ rrọọ, because eso a sẹ evba. Iran miẹn igho ya wẹ ne ọ ma nọ rrọọ. Ẹyẹn na gele kọ yọ ẹre ta, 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 ta. Pastor ọkpa na ladian vbe ẹdẹnẹ na wẹ, irẹn wa si pastor ni khama wẹ ogun khian gbe, Ayelala khian gbe, otọ ne Ẹdo khian gbe, otọ ne Nigeria khian gbe, otọ ne ẹvbo ebo khian gbe pastor ni. Pastor ni na ladian. Vbene irẹn viọ yọ ọghe ọvbokhan rẹn. IVF, ọ, Osanobua na kpasẹ yọ wẹ this, ẹvbo ke gbe wẹ yọ, ne ẹvbo ke gie wẹ, but this one I will answer you. That is the work of God. Ọ na gele answer ẹn. Ẹ ma ya wẹ IVF ne Osanobua na kpasẹ yọ ẹre. Ẹ ma ya, eso a wọ ye ria, but Osanobua na mudia ne ọmọ ni. Today, the cry of a baby. Ọ ka biẹ nẹ, the cry of a baby. Ọ circulate vbe owa ẹre, and is rejoicing. Wẹ Osanobua, a wọ na ni mẹ Jesu o, a wọ na ni mẹ Jesu o, a wọ na ni mẹ Jesu o, a wọ na ni mẹ Jesu o. Osanobua wẹ nọ mwa. Osanobua wẹ na agbọn ya fẹ. And Osanobua ni, Osanobua ni, aghọnghọn wẹ Osanobua, ọ wẹ ẹsiọn wẹ nẹ, in 1 second, every 6 seconds, ọ wẹ nẹ. So, Samudia mwẹ, ọmwa ne ọ advice wẹ, ọ de khọ wẹ, ya tobọ wẹ ladian, ọ ma rhie igho nuẹn, ọ gha zẹ, ọ wa na te a wẹ, ẹzi ma go, ọ ẹzi owa ne ọ ma bọ fo, ọ vba da. John Osagie, ọ enemy ẹn nẹ. Enemy ẹn wẹ wa khin. Enemy ẹn ọ khin. Ọ kpẹ ne u ke wẹ. U ma ti gbe, ọ wẹ na do confess ladian na. Osanobua wẹ nian wẹ, imoto ne ọ fi, ọ ma ya miẹn accident. Life ne ọ danmwẹ sẹ, iwinna ne Osanobua wa rhie rre vbene a ru kpa, u na ye ẹzọ gbalọ iran eva, gbalọ, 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 u na fian wa gie ori. Na because wa khian wo ovbi ọre khian, yọn wẹ, yọn ghi biẹ uwẹ, yọn ghi biẹ uwẹ, but Osanobua ne ọ rre iso, ne ọ rre iso, a wa mu ọkpa kẹkan ọmwa sa. Osanobua na gha dee, ọ ghi do ọmwa mẹ gbe. Okhuo ọkpa ne ọ sa mẹ uwa, ọ na tie, ọ na wẹ, uwa khian la wowo, ọ ma rẹn Osanobua nọ. Ọ na wẹ, la mẹ na ne ọ wọn. Osanobua na ghẹ ke odukhunmwu dee, ọ suẹn emwa na, ọ mwẹ yayi. Egbe ne John Osagie ye, ọ mwẹ yayi. Ọ na do viọ uwẹ wẹ, ne u di igho ne uwa ya ẹpẹ ẹre, ne emwa ya ẹpẹ ẹre. Emwi ne ekhọe tama ẹn nọ, wẹ do this thing. And agbọn na dẹghe ọmwa ru egbe vberriọ ni, ẹghẹ nẹdẹ, ima ka la erhunmwu igho. Vbene ọ na ye na, a la erhunmwu yọ. Osanobua, Osanobua, I gha rhie igho ne avbe beggar ke owẹ. Egbe mwẹ ya kan egbe ya, ya gbe egbe ya, a ke rhie ne uwa. But John Osagie change the system. John Osagie change the system. Agbọn yẹn na do love to help people, to give people. Na ni rre ẹvbo ebo, iran na ma vbe agbọn. Vbene ya fẹ ya ye, okpia ru ne iran, okhuo gha ru ne iran. But uwa ni hate John Osagie, uwa miẹn egbe emwi ne iran na, wa ma rẹn te gu ovbi ọkhan na guan, uwa diyi vbe agbọn, uwa diyi vbe ẹrinmwi. Ọmwa khian vbe gbe uwa yọ, ẹse ne uwa rhirhi ru, ọmwa khian gbe uwa yọ. Ma ni ivbi Ẹdo, ma te rhie igho ne beggar, igbe te ima ya kan egbe. Emianmwẹ, ọlọghọmwa, igbe, osẹka, ke imẹ ke emọ, a vbe ya kan ẹrẹ, a vbe ya kan ẹkia, ke emọ na biẹ, a ya gha ne beggar khian. Ẹse, emwi ya fẹ ne ọ te ru emọ, ne ọ te, a gha khian, ya gha ne uwa khian. Erriọ te wẹ, but he changed that primitive life. Ne ima ni bun gha lo. Now, wẹ, ọ ghi do ladian, u na wa gbe yọ. Ẹdiọn Osagie wẹ gbe yọ, egbe uwẹ wẹ gbe yọ, egbe uwẹ. Ivbi ẹvbo ebo a na wẹ ne iran wa stop emwa na te rhie igho na nia. Erriọ na wa ye o, ya ghe ọkpa dẹrriọ, ovbi ọkhan ni muẹn ladian ghẹ, ọvbokhan Kingsley. People donated money. Ena ya gu ẹbo wa. Ghẹ ne ọmwa na vbe ru ghẹ okhuo na na mi. People donated. Akhuẹ rre ne iran do gha gbe ọmwa yọ. Iran wẹ iran ghi ma sẹ money rre ẹvbo ebo. Ẹ wa unu wa yọ na ro na. Uwẹ wẹ ivbi ẹre a wẹ ne iran koko igho ne iran ya bọ owa, ne iye iran, ne erha iran, ne ẹgbẹe ọghe iran, even ne ọmwa, e cousin iran, wẹ wẹ te iran ma miẹn igho ne iran ya ru emwi. But they feel well, yes, John Osagie have started this thing, and let us be helping people. The more you help, the more God give to you. That is the reason emwa ni bun na wẹ. But wẹ a do khama ima, ma ni rre ẹvbo ebo ya fẹ, ne uwẹ ma vbọ, ne ovbi ọba ne sese ese, wẹ a do khama ima wẹ ima ma emwi ne ima ru. That is what you prove. You have already proved it to the world. You have proved it to the everybody. And a proveness wẹ na, eh? A punishment wẹ khian miẹn vbọ. Emwi ne ọ ma ne ọ rrọọ. So, baba wẹ na le erhunmwu nẹ. You have done something worse. Wẹ wa wẹ worst. Obọ kan sẹ a ma agbọn na. Worst wẹ ma. Ya emwa ni advice wẹ werriegbe bu iran khian, ya tama iran wẹ, Ediọn Osagie, uhunmwu ne gia gbe nọ, uhunmwu ne gia gbe nọ, uhunmwu ne gia sikọtọ nọ, uhunmwu ne ọ do tẹn do mu ẹre nọ, uhunmwu ne ọ gba ọghe emọ ya ni rre Ẹdo ẹre nọ, ẹre ne emwa eso i ba ru na, ẹre ne emwa eso i ba ru na. A i miẹn eke ne a na winna ne a na rri evbare. Ọbasẹki ghi zẹ rri evbare, rri evbare, rri evbare, rri evbare, rri evbare, ọ na mianmian Ẹdo, odẹ ya fẹ ogho na la ya. Ọbasẹki zẹ rri evbare, rri evbare, rri evbare, rri evbare, ọ na wẹ ne ọ wu, wẹ ne ọ ya wu. Ọ khian i ta vbe, ọ wẹ, I stop human trafficking. Ọbasẹki wu, Ọbasẹki wẹ na ti vẹ, uwu wẹ establish human trafficking, wẹ u na put it into law, or wẹ stop human trafficking. Ma vbe evbavba, mẹ, Eddie Murphy, vbe evbavba, ọba mwa, ma stop human trafficking. Gbe mwẹ ye Ẹdo na, ighẹ mẹ u ya ye ẹvbo ebo. Odẹ mwẹ ta khẹke na tama agbọn. A miẹn ọmwa ni ma ye police mu, ka sọn ka van. Mẹ sẹ uwa rinmwian mwẹ. Baba lahọ, Eddie Murphy ye tie na wẹ vbe ọ sunu. Police mu phone gu mwẹ wan na ghẹ ẹre. Ne u la oyin werriegbe yi wẹ, I wẹ promise wẹ police, wa gie vbe evba ne ẹdẹgbe, wa sẹ a. Ọ gele vbe evba ne ẹdẹgbe, dia egbe do sẹ a. Ẹ i rhie ima họn wẹ ọbo ọ yi iran ọke, iran na ya yi iran vẹ ẹbọ, ọ na wẹ ne ya fẹ a die ẹguae, iran do tie ẹbọ yọ. Ne u gha re police mu ne iran ya fẹ. To make sure wẹ human trafficking must stop. Mẹ ọ gbinna yọ, Dion Osagie ne ọ mọ, ne ọ mọ, ọ na gbinna, ọ na viọ ibiẹka yẹn ne usẹrre, ọ na viọ uwa from dustbin, from gutter. Ma kpa ẹkan, mẹ, ma vbe guy ni ọkpa ẹkan mẹ dẹghe. vbe social media ne ọ gbinnigbinni esi. That is the truth. Ne ọ gbinnigbinni esi, ọ vbe aro wẹ ne ọ ladian. Ọ wẹ irẹn gbinnigbinni esi, eke ne ọ na gbinna wẹ ne ọ ladian ne ọ do tama agbọn. Ne a i ru na, yagha yogho yagha, yagha yogho yagha, agberra gbe iye, agberra gbe iye, gberra gbe iye, agberra gbe erha, agberra gbe ọtẹn, agberra gbe ọmọ, agberra gbe ọna, ẹ i ya ghi tie. Ne uwa na mu ẹzọ gie vbọ ne ọ winna ẹtin, ne ọ winna ẹtin sẹtin ẹre. Anọ, anọ, do wa, do wo dẹ, do wo, wo a ne ọ winna ẹmwẹ, ne ọ winna ẹtin sẹtin ẹzọ. Rẹn sẹtin egbe irẹn nẹ. Ọmwa ne ẹko vuọn, u ya ghe ọmwa ne ẹko vuọn, ne egbe gban na, ọ i te vbe sẹtin ẹzọ, ọ gha mwẹ okhuo, ọ gha mwẹ ọmọ, ọ gha mwẹ ebe, ọ gha mwẹ emwi hia ne a i miẹn vbe ota agbọn na, ọ vbe gha mwẹ owa. Used to bring you people out from dustbin. U na wẹ ban wẹ a do gbe ye ẹse, azẹn wẹ ne ọ gha gbe uẹ. Azẹn wẹ ni ne u ya si ẹre iyeke for years, ọ gha gbe uẹ. Ọnii ẹbọ ne ọ ni tie nu. Azẹn wẹ ne uwẹ ya si ẹre iyeke for years, ne u ma na gie iwinna ne u kpa, iwinna ne a gha dẹghe, ọkhọ ma na werriegbe. Ah, no. Light of Odion Osagie, u na rhie iran eva wa, u na make sure u ya si otọ, u na make sure wẹ iran eva ni ku ni, ọ fian fua. Na iwinna ọghọghọ, wẹ irẹn miẹn passport nẹ, irẹn miẹn Canada passport nẹ. Ọ na vbe mu ọmọ, blessing ọkhua nọ. Oghọghọ ne uwẹ ne ọmọ Odion Osagie te a, ma miẹn Odion Osagie ma te werriegbe rhie okhuo, because, but Osanobua wẹ nẹ wẹ, u do kama agbọn nẹ, u do tama agbọn nẹ, wa miẹn okhuo khẹ gha, irẹn ma ni nọ vbe kere okhuo, ọ i wẹ na biẹ, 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 because ọmwa dan la yẹn egbere nẹ. Ọmwa dan, ọ la yẹn egbere. Ọmọ ne ọ ma te biẹ ne ọ ya mu, ne ọ ya mu vbe gutter, ọ la yẹn egbere nẹ. Ne ọ gha dile esọsọsọ ẹghẹ ọghe ọmọ, ọ la yẹn egbere nẹ. Ọna iwinna gha ta for years. Iwinna na sẹ a. Praise the Lord. Hallelujah. Pray, Master Jesus. Hallelujah. Wa wọ wẹ khian. Ya zẹ wẹ ni wa gu ya lele wẹ khian. Eke ne u ru. Wa gie wa gu ya khian dẹ ẹvbo ebo. U miẹn ne ọ mu wẹ la ẹvbo ebo. U miẹn ne ọ mu wẹ la gboka o. U miẹn ne ọ la mu wẹ anywhere in your life. Gie wa, John. Ẹgbẹn họn, a rhie, vbe wẹ na, u na ye danmwẹ ọnrẹn, u na ye danmwẹ ọnrẹn ne te iran lu ẹre. Ọnii a do tama wẹ diọn. Ẹgbẹn a gua, ekhọe ne the whole world ladian ni a beg wẹ. Never. A miẹn ọmwa ne ọ sẹ ọmwa kọtọ ọkpa ya rẹn, a miẹn ọmwa ne ọ gbe ọmwa ọkpa ya rẹn, a miẹn ọmwa ne ọ rhie life ọmwa ọkpa ya rẹn. Osanobua mwẹ lahọ. Wẹ na, wẹ ladian vbe live video wẹ, emwi diọn wẹ a do mu ladian yeye. Ọmwa na do mu ladian, ọkhọ nọ gha prank o, e prank o wu o, anything wu o, wẹ ya grow video Facebook wẹ o. Wẹ sẹ nọ, wẹ sẹ nọ, oyi ne ọ rra ba wẹ hin. Ẹ diọn wẹ a do ya wẹ prank. Ẹ diọn wẹ a do ya wẹ prank. Wa grow Facebook wẹ. Ẹ diọn. Ọmwa mwẹ na gha tie ẹbọ nọ diọn. Erha, ọ na i do gu ediọn guan. I ma miẹn uya rri Charlie Ẹdo, ẹdẹ ọkpa ne u guan ẹn, u na guan mwẹ ne ọ ma vbe, it's my daddy, it's my father, let's pray, let's do this. Wẹ, Ivbi Ẹdo, irẹn wẹ, wa gui, I ma te ọkhọ mwẹ ni guan yọ, but ediọn, ẹ i emwi ya ne ovbi ọkhan na tae. Rhunmwuda, ẹ i emwa ya sa amẹ ne ọmwa vbe Ẹdo, ẹ i emwa ya sa amẹ ne ọmwa vbe Ẹdo, ẹ i emwa ya rhie evbare ne ọmwa, wa tobọ uwa sẹ Ẹdo, wa do miẹn ọẹn. Wa rrie Ring Road, wa ya ghe emwa eso ne ọ bẹgiẹ, ne ọ do lele imoto. Ne ọ rhulẹ lele imoto, wa de ne uwa do ghẹ, wa do rẹn wẹ yes, Dion Osagie tried, ọ wa ya, eke ne a na ru, a na re everybody nọ.